semua dari pagi sampai malam ini sudah kamu lihat, inilah harganya. Sayangnya semua keluarga itu melihat bere kami sama buruh kami. Ini patut kalian berdua mengacukan jempol bahwa hari inilah sebenarnya hari kebahagiaan pertama buat bere sama buruh kami di sini. Jadi sudah resmi kalian menerima pemberkatan dari gereja dan pemberkatan dari adat Batak. Jadi satu kenai baru nami mahamu na dua tu parsaktiamuna. Jadi di hamuna baru nami duhut saluhuna nunga sahat nauli sahan adengan nunga gok adat di jalo anak muna duhu baru nami songon pargok ni matani arion gok matuk tutu panggabian gok na parhorosan tujuan ni arion pasahaton ni mata na mertua di bata atong sasa ni sulu ma sahat tu botean nunga sahat ulau tadi bahasa darion sa itu hatama natotong mamaso-maso hita sa luhudna amak padde nami asa tugu hami yan akon nami bere nami do boru nami tu bagasan persaktian bakamu ma godang na hobar tu si